Wel, bore da iawn bawb, a diolch o galon am yr geiriau rhy garedig o'r hannar, a dyna un peth fedra i ddim cuddiad mod i'n dod o wlad y Midra. Mae'r acan yn eitha ansoniarus yn o'r rhai yn siŵr, ond mae'n eitha clir o ran hynny. Ac ia, dwi eisiau dechrau drwy ymddiheiriad llais iawn i Eryl. Oherwydd Eryl gath yr anffawd o hynghyd gyfarwyddo wrth i mi sgwennu'r traethawd doethuriaeth, ac wedyn wrth i mi addasu'r traethawd yn llyfr, mi fysi ar yn anfon sawl negas yn dipyn o boen at Eryl yn gofyn, so barwch chi awgrymu di hyn yn ei synwyr neu be bynnag. A ryw ail ymweld ar un pwnc ydw am wneud heddiw yma, felly ia, os fydd na chwrni'n dod o'r cyfeiriad yma, fyddai'n gweld bai o gwbl ar Eryl yn hynny o beth. Ac ia, felly, mae'r Beibl o'n tŷ, dyna ydi testun y sgwrs yma heddiw. Ac dyna mewn difri oedd sail y traethawd doethuriaeth, ac mi nath hi fel mae traethodau ymchwil yn, wel, maen nhw'n dipyn o greaduriaid. Wel, be da ni? Anodd i dofi weithiau, maen nhw'n mynd i ffyrdd eu hunan, ac mi newidiodd gryn dipyn o'r testun gwreiddiol, ond yn ei hanfod, mi gadwyd at yr un pwnc, sef moeseg feiblaidd. A'r pwnc athan bryd i oedd caethwasiaeth yn benodol, oherwydd fel y cyfeirwyd ato yn gynharach, mae yna destunau yn yr Hen Testament sydd yn deud sut i ddod yn berchen ar geithion, sut i drin ceithion, faint ddyla rhywun taro ceithwas heb iddo fod yn ormod. Pethau do rhywun ddim yn disgwyl ella i weld yn y Beibl, yn enwedig o gofio stori fawr Exodus, ynde? Stori'r waredigaeth fawr o gaethwasiaeth yn yr Aifft felly. A dwi'n hoff iawn o ryw destunau dyrus felly. Ac digwydd bod nath Eryl ddeud, wel, mae yna brosiect ymchwil, a Eryl nath awgrymu'r trywydd penodol i ni fynd ar ei hyd. Ac felly rhyw ddilyn y trywydd hwnnw nathon ni. Ond wedyn wrth wneud yr ymchwil, dyma sylwi o be oedd yn ddifyr oedd gweld sut oedd y Beibl wedi cael ei ddehongli a'i gamddehongli yn o'r rhai i ddefnyddio a'i gamddefnyddio mewn sawl cymdeithas, sawl oes wahanol ar hyd y canrifoedd. Ac un lle, oedd na lot fawr o drafod caethwasiaeth oedd draw yn yr Unol Daleithiau. Ac felly, mae fi'n mentro draw i America heb symud modfad o Fangor, ond fynd i'r archifa'r Prifysgol, i sbio ar y coeddiadau, y cyfnodolion Cymraeg goheddwyd yn yr Unol Daleithiau, rhwng 1838 ac 1868. Oherwydd, na roi ryw grynodau bras iawn, mi oedd na lot o Gymru wedi ymfudo i America, fel da ni gyd yn gwybod, mae'n debyg. Ond y sicr y wladfa sy'n dod flaenau i'r meddwl, ond mi oedd na dipyn o Gymru wedi mynd chydig uwch i'r gogledd, draw i'r Unol Daleithiau, a sefydlu cymunedau niferus. A mi oedd, mewn difri, Cymru America'r 4edd ganrif ar 15, i ryw raddau wedi sylfaenu ar ddiwylliant y capal, ymneilltuaeth oedd yn nodweddu y Cymru Cymraeg yn yr Unol Daleithiau. Mi oedd na rei, wrth gwrs, eglwyswyr, mi oedd na rei traddodiadau Anglicanaidd a Catholigaidd yn cynnwys pobl yn siarad Cymraeg, ond annibynwyr, Methodistiaid, bedyddwyr oedd y mwyafrif ohonyn nhw. A dyna fi di rhagymadroddi bach yn rhy hir i fod y rhagymadrodd. Ond dwi'n ddechrau rwan hefo dyfyniad gan y parchedig a'r di Thomas, neu Iorthrin Gwynedd. Ac un peth newch chi sylwi yn y sgwrs yma. Mi oedd pawb yng Nghymru America'n hoff iawn o las enw neu enw barddol o ryw fath, gan gynnwys y parchedig a'r di Thomas.
Mae Cymru America ers blynyddau yn genedl luosog, yn bobl gyfoethog a chyfrifol ac yn Gristionogion Beiblaidd, selog a dylanwadol yn y wlad hon. Rhaglith ei gyfrol gyfoethog Hanes Cymru America oedd lle ymddangoswyd y geiriau yma. Ac fel oedd y gweinidog yn datgan, mi oedd crefydd ac newedig Gristnogaeth yn rhan greiddiol o fywyd y Cymro a'r Gymraes Americanaidd a syniadaeth ac ieithwedd y Beibl yn ganolog i ddiwylliant Cymraeg America y bedwaredd ganrif ar 15. Yn wir, arwydd o rym y grefydd anghydffurfiol yn y meddwl a dychymyg Cymreig yma yn America, oedd mae un o'r pethau cyntaf sa'r Cymru wneud ar ôl glanio yn America, fysa trefnu sefydlu capal. Ynghyd â bod yn addoldy, wrth gwrs, mi oedd y capal yn fan ddiwylliannol a chymdeithasol o bwys eithriadol. Fel sy'n chi'n disgwyl, mi oedd yna drafodaethau llenyddol yno, cymdeithasol, ymarferion corau, trafodaethau, ysgrythurol ac yn y blaen. Ac mae'n ddifyr nodi, yn ystod y bedwaredd ganrif ar 15, mae'n amcangyfri fod yna tua 600 o gapeli Cymraeg wedi cael ei sefydlu draw yn America, a bob un yn gweithredu drwy gyfrwng y Gymraeg ac yn darllen y gair yn y Gymraeg, yn iaith y nefoedd yn o rhai wrth gwrs. Yn wir, mi oedd y grefydd anghydffurfiol yn gymaint rhan o hunaniaeth Gymreig y miwfidwyr, fel mae sawl hanesydd ac ysgolhaig wedi sylwi. Ond, mae'n wastad ond efo'r materion yma. Fel yr oedd Cristnogaeth yn ganolog i bob agwedd ar fywydau llawer o fewnfudwyr Cymreig a'i disgynyddion, felly hefyd yr oedd caeth wasiaeth neu gaeth wasanaeth yn ganolog i sylfaeni economaidd yr Unol Daleithiau. Sylfaeni economaidd ei gwlad fabwysiedig. Wan sut felly oedd yr Americanwyr Cymreig yma, yr Americanwyr Cymraeg eu hiaith, yn canfod cydfodolaeth rhwng Cristnogaeth a chaeth wasiaeth yn the land of the free. Wan erbyn dechrau'r bedwaredd ganrif ar 15, mi fysa'r Cymru'n ymudo America am bob math o resyma. Gan gynnwys mwy o gyfleoedd gwaith, mwy o gyfleoedd dod yn berchen ar ei tiroedd ei hunan, a hefyd rhyddid crefyddol yn ogystal â democratiaeth. Ond wrth gwrs, mi oedd democratiaeth America ar y pryd yn fath penodol o ddemocratiaeth. Ond mi ystyrid America fel gwlad oedd yn cynnig rhyddid crefyddol, rhyddid gwleidyddol a rhyddid diwylliannol. Ond mi oedd caethwasiaeth yn bod. Mi oedd na bobl wedi cael ei dwyn o'i mamlad a'i dadleoli yn yr Unol Daleithiau. Rwan, mi oedd hynna'n broblem, oedd o'n baradocs enfawr, oedd llawer o'r Cymru teimlo rhaid mynd i'r afal ag o, drwy ei Beibl, drwy ystyried y gair. Ac felly, mi fedra'r gwrthgaethiwyr, pobl oedd yn gwrthwynebu caethwasiaeth, droi at y Beibl a nodi cofiwch cyfraith cariad, y rheolair, y Jubilee, rhyddid cyffredinol. Ond mi fedra bobl oedd yn cefnogi caethwasiaeth hefyd droi at y Beibl a deud ylwch ar Exodus pennod 21. 6 blynedd yr ydych chi fod yn berchen ar geithion, ac yn y 7fed flwyddyn mi geith y cithwas naill ai fynd y rhydd neu ddewis aros yn gaeth am oes. Gydroi at y Testament Newydd, be nath yr apostol Paul ond dychwelyd Onesimus at Philemon
oedd yn gaeth feistr yn ôl rhai dehonglada'r oes. Felly mi oedd na dipyn o gur pen yn wynebu'r Cymru, ac mae hyn yn cael ei gyfleu yn groew iawn gan hanesydd crefyddol o'r enw Randall Balmer, a mae'n ddyfyniad Saesneg eitha maith, ond dwi'n meddwl bod o'n cyfleu y tensiynau oedd yn bod yn yr oes yma. These divergent interpretations of the same book, the Beibl, the same stories, constituted the basis for the nation's first truly moral crisis. Just as the political realm had to deal with a fundamental contradiction between the horrors of slavery and the soaring Republican rhetoric about the right of man and the pursuit of happiness in America's charter documents, so too American Protestants were condemned to address the fundamental contradiction between servitude, caethiwed, here on earth, and freedom in Christ. This contradiction would expose fissures among America's Protestants ac mi welwyd gryn raniadau ymysg Protestaniaid America. The Methodists split in 1844, the Baptists the following year, and the Presbyterians in 1857. And no one captured the dilemma of Protestant biblical interpretation better than Abraham Lincoln in his second inaugural address. Both sides in this bitter war, the beleaguered president declared, prayed to the same God and read the same Bible. Na chi ddeud eithriadol a oedd o'n dipyn o ddyfyniad ond yn un hynod ar wrth y cael yn afarn i beth bynnag. Wel, mi nath y Cymru ymatab. A sut? Wel, drwy'r wasg gyfnodol, drwy gyhoeddiadau, drwy gylchgronau enwadol, drwy bapur newydd cenedlaethol, anffurfiol, draw yn America. A chanolbwyntio ar 6 chyfnodoli nes i hefo'r ymchwil yma'n benodol. A dwi am grybwyll dipyn ohonyn nhw yn yng ngweddill y sgwrs mae heddiw, ond yn fras iawn, be oedd y 6? Wel, y cyfaill o'r hen wlad yn America oedd y cyntaf, sef y cyfnodolyn cyntaf i lwyddo yn y Gymraeg yn America. A sefydlwyd yn 1838 gan y perchedig William Rowlands, neu Bill y Sais, fel gafodd ei las enwi, a mi oedd gael ei enni yn Llundain. Ac gweitha'r bwriad cychwynnol iddo gael i'r coeddiad fod yn un ar gyfer holl Gymru America, buan y trodd y cylchgrawn i fod yn fethodistaidd i naws a methodistaidd i sylw, ac felly cylchgrawn enwad y methodistaidd Calfinaidd oedd o. Wel, dyma rannibynwyr yn meddwl bod ei hen bryd iddyn nhw gael cylchgrawn enwadol ei hunan, ac yn 1840 mi ddechreuodd y cenhadwr Americanaidd dan olygyddiaeth y parchedigion James Griffiths, Morris Roberts a Robert Everett, un o ddiddymwyr Cymraeg mwyaf nodedig y bedwaredd Gareth ar 15, ac yn 1843 Everett ei hun oedd yn golygu'r cenhadwr. Gymaint felly nath gwaith cyhoeddi'r cenhadwr symud i barlwr cartra'r Everettiaid, ac oedd y teulu gyd wrthi yn dod ar gwaith at ei gilydd, yn argraffu ac yn gwnïo pob rhifin efo'i gilydd, a mi newch chi glwad fwy am Everett mewn munud. Wel, nath y bedyddwyr ddeud bod ei hen bryd iddyn nhw hefyd gael cylchgrawn, ac yn 1848 mi ddechreuodd y seren o'r llewinol ei oes. Ond mi nes i sbio'r 3 chyhoeddiad doedd ddim ag ymrwymiadau enwadol penodol, gan gynnwys y dyngarwr. Nath ond para flwyddyn yn unig, ond mi oedd yn gyhoeddiad eithriadol.
oherwydd ym mhob un o'r 12 rhifin, 2 bwnc yn unig oedd yn cael sylw y dyngarwr. Rhyddid, wrth gwrs, yn erbyn caethwasiaeth, a dirwest, wrth gwrs, fel sy'ch chi'n disgwyl yn yr oes yma. Yn ogystal hynny, mi nes i sbio ar y drych papur newydd cenedlaethol y Cymru yn America gyhoeddwyd unwaith yr wsnos, a sy'n dal i fynd erbyn hyn dan yr enw Ninau, ond yn anffodus dim ond y teitl sydd yn Gymraeg ar hyn o bryd, erbyn hyn lly, a'r testyn ola oedd y traethodydd yn America. Ond dwi ddim am drafod o 6 heddiw yma, peidiwch â phoeni. Yn ytrach, dwi am ganolbwyntio ar un testyn Beiblaidd. Rwan mi fedrwn ni fod wedi trafod y testynau'n Exodus, oedd yn deud sut i ddod yn berchen ar geithion a'i trin, Jubilee, Leviticus 25, y geithglyd y Mabilon, y rheol aur, Hebreaid 13, llythyr Paul at Philemon. Ond am y sgwrs yma heddiw, dwi am gyfyngu'r sylw i'r dechrau, i Genesis, cyn i ni gyrraedd yr testunau eraill wrth gwrs. Genesis penod 9 yn benodol, adnod 5 ar 20. Pan mae Noa yn melltithio Canan i wyr, a'r hyn gath ei adnabod fel melltith Cham. Felly, mae ni'n dechrau ar astudiaeth destynol rwan. Melltigedig fyddo Canan, medda'r Beibl. Gwas gweision i'w frodyr fydd. Mae'r felltith yma wedi cael ei thrin a'i thrafod yn helaeth ar hyd y canrifoedd. Mae wedi cael ei chamenwi yn felltith Cham, ac mae wedi esgor ar nifer o ddewngiadau cyfeiliornus. Mewn difri, mae'r hyn sy'n cael adnabod fel melltith Cham i weld yn Genesis penod 9, adnodau 19 i 7 ar 20, wrth i Noa a'i deulu ymsefydlu ar ôl y diliw, wrth gwrs ar ôl y glanhad daearol hwnnw. Be sy'n digwydd, mae Noa'n plannu'r winwydden gyntaf ac yn mynd ati i flasu rhyw amball gripsan y magacw. A mae di aeddfedu. Mae'r winwyddan wedi aeddfedu'n arw, ac wrth gwrs gwyn wyddan aeddfed gwyn, ac mi gafodd yr hen Noa ormod o greps. A mi aeth draw i'w baball wedyn, a mi syrthiodd i gysgu cradur yng nghanol y baball yn oeth lymyn, medda Genesis. Mae rhaid bod y cradur yn boeth neu rhywbeth. Ond y dilyn hyn, be da ni weld, ydy Cham, un o feibio Noa, yn mynd i'r baball ac yn gweld ei dad o yn ei ddiod yn cysgu yng nghanol y llawr. Eto, fel sy'n ni dweud yn Ynys Môn, di cael gormod o laeth mwnci illa. Ond, be sy'n digwydd wedyn, ydy mae Cham yn mynd o'r baball at ei frodyr, Shem a Japheth, ac yn deud am gyflwr i tad. Mae Shem a Japheth yn ymateb mewn ffordd hollol wahanol i Cham. Drwy fynd i'r baball, wisg eu cefnau a chario mantall efo nhw. A maen nhw'n gorchuddio corff eu tad nhw, heb edrych arno fo. Rwan, yn ôl deimladau cynnar iawn, mi oedd honno'n weithred o barch at y patriarch. Gweithred o amarch nath Cham drwy fynd at ei frodyr a sôn am wendid i tad. Rwan mae Noa yn deffro ac yn dod i wybod, a mae'n ddiddorol iawn pa mor amwys ydy'r brawddegau yma, i wybod beth yr oedd ei fab iengaf wedi ei wneud iddo. Mae Noa wedyn yn bendithio Shem a Japheth am ddangos parch ato fo, ond mae'n melltithio Canan, mab Cham, i fod yn was i weision ei frodyr. Rwan mae'r ymadrodd
gwas i weision i frodyr, efedd efadaim yn yr Hebraeg, yn cryfhau'r ergyd yn arw iawn. Nid unrhyw was sy'n cael ei dynghedu yma, ond gwas gweision. A'r dehongliad ydy ceithwas. Reit, di pawb yn iawn hyd yn hyn, efo hynna. Reit. Rwan gan fod y stori mor gryno, yn amwys ac yn anghyson o dro i dro, mae yna lwythio gwestiynau'n codi sydd yn ddiddorol iawn i rywun sy'n mwynhau astudio'r Beibl. Ond, oherwydd yr amwysedd sydd yn medru esgor ar wahanol fathau o ddewngliadau o bob math. Math o gwestiynau, ai dim ond gweld Noa noeth nath Cham, ta yna rhywbeth arall di digwydd? Os Cham ddaru troseddu, pam i fab o Canan sy'n cael ei gosbi? Pam Canan sy'n cael ei mellithio? A ddylid cymryd mae'r un person ydy Cham a Canan. Pwy wedyn sy'n cael ei tynghedu i fod yn was gweision, hyd at ba genedlaeth? Llwythio gwestiwn yma. Ond o graffu ar gyfieithiad Beibl Cymraeg 1997, y darlleniad symlaf ac efallar mwyaf rhesymegol ydy bod Cham wedi pechu drwy gywilyddio ei dad wrth sôn wrth eraill am y gwendid roedd yno fo. Amharchu rhiant ydy'r drosedd, a dwi dweud trosedd mewn dyfnodau wrth gwrs. Oherwydd wrth gwrs, fel da ni gweld yn y 5 llyfr, mae'r pwyslais ar anrhydeddu rhieni mor greiddiol. Da ni gweld mewn sawl rhan, megis Deuteronomium penod 17 adnod 6. Ond, mi ddatblygodd traddodiadau niferus o'r testun yma, gafodd effaith bellgyrhaeddol, ac un traddodiad newedig ar Affricaniaid. Rwy'n mi amlygwyd dylanwad y felltith hon gan nifer o unigolion dylanwadol yn yr Unol Daleithiau i gyfiawnhau cadw ceithion, oherwydd y cysylltiad yna yn ôl rhai dyngwledau. Pwy oedd disgynyddion Cham? Yr Affricaniaid. Pwy oedd y ceithion yn y bedwaredd ganrif ar 15? Yr Affricaniaid. Mae'r Beibl felly yn cyfiawnhau ceithiwo Affricaniaid. A dyma ddidwyd mewn sawl pregeth, esboniad Beiblaidd a hefyd testunau gyhoeddwyd yn y wasg. Ac un testun trawiadol iawn ydy Bible Defence of Slavery gan Josiah Priest, gweinidog presbyteraidd yn yr Unol Daleithiau, ac un o hwylion 8 y diwinyddion caeth bleidiol. A mi ddudodd o fod yr Affricaniaid wedi ei rhagordeinio i gaethwasiaeth oherwydd ei bod nhw'n hannu o Cham. The appointment of this race of men to servitude and slavery was a judicial act of God, or in other words, a divine judgment. The great, mae chi'r rhethreg sy'n cael ei ddefnyddio, the great and everywhere pervading fact of their degraded condition, both now and in all time, we are not mistaken, namely, that the Negro race, as a people, are judicially given over to a state of being enslaved by the other races. Rwy'n mae hyn yn clymu i Genesis penod 10, lle, yn ôl y benod honno, mae dynoliaeth gyfan yn tarddu o 3 mab Noa, Shem, Japheth a Cham. Ac felly, disgynyddion Cham oedd yr Affricaniaid yn ôl rhai traddodiadau, felly oedd hi'n iawn i ddisgynyddion Japheth a Shem berchnogi disgynyddion Cham.
A dyma chi eto yr esboniadaeth Beiblaidd o'r oes yma. Mae Josiah Priest yn mynnu fod Cham wedi eni yn ddu. Iddo gael ei eni o'r un fam, nath Esgor ar Sem a Japheth. A mi oedd Sem yn goch, a Japheth yn wyn. Differing from the red colour of his parents. A dyma chi ddeud eithriadol drawedol. While God caused Ham to be born black. Ac mwyn ategu'r farn yma, mae Priest yn dadla, mae ystyr Cham yn yr Hebraeg ydy du. A mae'n cyfeirio at eiriadur Beiblaidd Calmet i gadarnhau hyn. Ond yr hyn sy'n drawiadol ydy pa mor boblogaidd oedd y dehongliad hwnnw. Mi oedd o'n dehongliad oedd llawer iawn o bobl yn ei dderbyn. A mi oedd cysyniad mellith Cham a'r deimladau amrywiol ohoni yn peri crynddyswch i lawar yn yr oes gan gynnwys y Cymru draw yn America. A da ni'n gweld hyn yng ngofyniad Evan Williams Milwaukee yn y cyfaill o'r hen wlad ym mis Ionawr 1856. A mae gen i fo lwythio gwestiynau. A fyrwch chi ddall yn union pam bod Evan Williams wedi drysu gan y testun Beiblaidd a'r esboniadau mae o'n clywed. Pwy oedd y mab fenga nath y drwg yn Genesis 9? Gan mae Cham oedd yr ail fab yn ôl rhai esboniadau Beiblaidd, nid y fenga. Pam Canan sy'n cael ei enwi? Os di Canan y fab i Cham? O doedd ddim yn frawd i Cham nagwydd. Pam Canan sy'n cael ei gosbi o holl blant Cham? Hyd at ba genedlaeth mae'r felltith yma'n para. Ac a ydy hyn, a hyn di'r cwestiwn mawr gyda fo, yn rhoi hawl gyflawn i gaeth wasanaeth Americanaidd neu rhyw gaethiwed dynol arall fodoli. Rwan mae'n ymddangos mae'r ymdriniaeth gyntaf a gafwyd yn y wasg gyfnodol Gymraeg yn America o destun Genesis 9. Ac un oedd yn mynd i'r afal a chwestiynau Evan Williams uchod, ond ryw 20 mlynedd ynghynt, oedd llythyr gan W.H. Thomas yn 1839. Ymatab roedd Thomas i ofyniad gafwyd gan awdur oedd yn dwyn y ffug enw Jonathan, a da ni'n gwybod pwy oedd Jonathan na lle oedd o'n byw. Ond mi oedd Jonathan yn deud fod oedd i clywed i gymdogion yn cyfiawnhau caethwasiaeth. A mae o'n rhestru tair dadl o eiddo i gymdogion. Y gyntaf, bod caethwasiaeth yn cael ei chaniatáu yn yr Hen Testament. Yn ail, fod Iesu na'i apostolion wedi beirniadu caethwasiaeth ar ei phen, ac yn drydydd, bod Paul wedi dychwelyd ceithwas at ei feistr. Wel, mi ymatebodd W.H. Jones i'r dadleuon yma mewn llythyr manwl iawn ganddo fo. Ac mae'n mynd drwy bob dadl yn unigol. Ac wrth drafod yr Hen Testament, melltith Cham, mae o'n sylwi bod hon yn bwnc cryf iawn gan rai amddiffyn y gaeth fasnach Americanaidd. Ac mae o'n dadla mae camsyniad ydy'r cyfiawnhad honedig hwnnw. Camsyniad a chamddehongliad o'r Beibl. Mae o'n deud, mae'n gamsyniad bod yr Affricaniaid yn hannu oddi wrth Canan, oherwydd mewn gwirionadd, mae Affrica wedi boblogi gan blant eraill Cham, Misraim a Cwsh yn ogystal a Canan. Mi oedd y camsyniad hwnnw mae disgynyddion Canan oedd yr Affricaniaid yn fyw yng Nghymru hefyd
mewn difri. Enghraifft, mi gafwyd erthygl yn trafod yr Arabiaid ag ati yn y gwyliedydd ym mis Mawrth 1832 sy'n nodi mae ceithiwed parhaus yr Affricaniaid disgynyddion Canan yn tystiolaethu hyd heddiw wirionedd y geiriau a lefarwyd gan Noa. Felly oedd o'n dal yn eitha cyffredin o syniad mewn difri. Ond beth sy'n ddiddorol iawn yn yr oes yma, da ni gweld ail ddehongli, y camddehongliad mewn difri. Rwan, yn rhifin mis Mehefin 1839, y cyfaill o'r hen wlad, mi gafwyd ymatab i sylwadau Thomas gan awdur oedd yn arwyddo i lythyrau a'r llythyrnau gyr, ynghyd â chwestiynau ychwanegol ganddo. Ac yn achos melltith cham, mae nhw'n cydnabod nad hiliogaeth Canan ydyw yr Affricaniaid, meddai, ond mae'n gofyn. Beth pe byddai i ni ganiatáu fod yr Affricaniaid yn hiliogaeth Canan a bod y felltith a gyhoeddodd Noa yn dal perthynas â hwy, dymunwyf genad i ofyn yn sobr i'r caeth fasnachwyr a'i hamddiffynwyr, a ydyw hyn yn ei cyfiawnhau yn y fasnach uchod. Fe ddywedodd Duw wrth Abram, bydd dy ha di yn ddiethyr mewn gwlad na diweiddynt, ac ai gwasanaethant, a hwythau a'i cystuddiant 400 mlynedd. A oedd hyn yn cyfiawnhau yr eithdiaid yn ei gwaith, yn ei cystuddio a'i ceithiwo. A fydrai dweud, mi oedd o'n fodlon herio, a wedyn mi o'n atab i gwestiwn ei hun. Nagwydd. Does dim modd cyfiawnhau caeth wasiaeth ar bwys y Beibl. Wel, mewn dull cyffelyb i W.H. Thomas, mae'n erthygl arall yn ymddangos yn y Cynadwr Americanaidd. Da chi'n gweld oedd hyn yn destun eitha poblogaidd yn yr oes yma i'w drin a'i drafod. Yn rhestru camddywediadau am gaeth wasiaeth y Beibl. Ac wedi trafod yr honiad fod Abraham, dwi dyfynu, tad y ffyddloniaid yn slaveholder, mae yna gyfeirio at y camsyniad mae gwas gweision i'w frodyr oedd Ham. Ac mewn difri, camsyniad ydio yn llwyr. Mae hyn wedyn yn cael ei ymdrin ymhellach gan Lewis o Trenton yn y Cynadwr Americanaidd mis Mai 1842. A mae Lewis yn deud fanna, dwi'n clywed adleuon o blaid melltith cham i geithiwo Affricaniaid, dwi'n clywed adleuon yn erbyn melltith cham i beidio a cheithiwo Affricaniaid. Be gibus da ni fod i wneud? Dim dyna ddofyn lle wrth gwrs. Fi sy'n arall eirio be ddidwyd. Ond dyma ddudodd o, a mae'r geiriad yma'n drawedol. Mae'n ymwybodol o nifer o ein cyd genedl sy'n defnyddio Genesis 9:25 yn warant ysgrythurol i ddadlau dros gaeth wasiaeth. A na chi ddeud arbennig felly'r y dewis o eiriad ein cyd genedl yn un peth, yn warant ysgrythurol. Ond da ni'n gwybod a'i cyfeirio at ei gyd genedl y Cymru yn America mae o, ta'i gyd genedl Americanwyr yn gyffredinol. Ond mae'n ddiddorol iawn gweld y ffordd oedd wedi mynd i'r afal a hynna. Rwy'n mi atebwyd Lewis gan lythyr yn rhifin mis Gorffennaf 1842 o eiddo'r parchedig Erasmus Jones, sydd â chysylltiadau a Deiniolan, digwydd bod. Cyfieithiad ydy mwyafrif y llythyr o un o bregethau y diweddar barchedig ar Watson, geiriadirwr Beiblaidd, esboniadydd Beiblaidd mawr iawn yn yr oes. Ac mae'n ddifur iawn gweld y wedd draws Atlantig yn hynny o beth. Wa mi draddodwyd pregath wreiddiol Watson
wrth gymdeithas genhadol y Methodistiaid Calfinaidd yng Nghapel Newydd City Road, Llundain, ar yr 8 o Ebrill 1824. A hynny fel rhan o gyfres o bregethiau gan weinidogion ynghylch cenhadu i'r ceithion yn Nhrefedigaetha'r India Ddwyreiniol. Ac yn y bregeth honno, ac yn llythyr Erasmus Jones, darlunir sefyllfa adfydus yr Affricaniaid wedi ei hamddifadu o addysg a'i gwneud yn, a dyma chi eto'r deud trawiadol, yn anathema dwyfol oherwydd ei bod nhw'n cael eu cadw rhag eu rhyddid a rhyddid yng Nghrist. Ond, gwrthbrofir yn fuan drwy ddadlau na thyngwyd y fellith a'r hiliogaeth yr Affricaniaid, ond iddi syrthio'r rannau eraill o'r byd. Eto, dehongli mewn ffyrdd gwahanol. Ond wedi egluro'r dehongliad y credau Jones oedd gywira, mae o'n dadla hyd yn oed tasa proffwydoliaeth Noa wedi cael ei chyfeirio at yr Affricaniaid. Fasai heffaith ddim wedi parhau wedi i'r Efengil gael ei rhyddhau. Dyma gyflwyno dadl gyffredin y gwrthgaethiwyr a'r diddymwyr crefyddol, yr abolitionists crefyddol, bod egwyddorion dyngarol yr Efengil, grym a gwerth y gair, a dwi am baldario am y gair nes ymlaen, bod hynny'n drech nag unrhyw gam syniad blaenorol, neu gam ddywediad blaenorol. Ac mae'n ddifyr craffu ar baragraff clo'r llythyr sy'n dilyn y dyfyniad. Mae Erasmus Jones yn deud y bydd y drafodaeth yma yn rhoi bodlonrwydd i'r rhan fwyaf o ddarllenwyr cenhadwr, ond mae'n debyg na fodlonant bawb. A mae hyn yn sylw hynod drawiadol, herwydd mewn difri, erbyn y 4 mi oedd mwyafrif y Cymru oedd yn sgwennu ac yn coeddi yn erbyn caethwasiaeth ac yn defnyddio'r Beibl i'r perwyl hwnnw. Ond, mae yna amball eithriad, ac wrth i mi derfynu, dwi am gyfeirio at yr eithriad hwnnw, ac at ymryson ddigwyddodd ar dudalennau y cyfaill o'r hen wlad yn America, rhwng 1858 a 1856. Asgwrn y gynnen rhwng dau lythyrwr oedd ymofyniad gan ymdeithydd, pwy bynnag oedd o neu hi, yn rhifin Tachwedd 1855, yn gofyn ydy'r Beibl o blaid caethwasiaeth a'i peidio. Ac felly, mae yna awdur yn ymatab sy'n dwyn y ffug enw Tudur. Da ni'n gwybod pwy o Tudur. Ac mae'n bosib o Tudur yn cuddio tu ôl i ffug enw oherwydd y farn o Tudur yn mynegi. Mae'n cyfadda bod o'n teimlo gradd o arswyd, meddai, wrth gynnig ei atab oherwydd gwyddai fod y pwnc yn hynod adleuol. Ond, meddai, wedi ymchwiliad manwl o'r ysgrythurau, mae o'n deud, na all o ganfod, dwi dyfynu, dim ynddynt yn anghymeradwyo, ond yn hytrach yn cefnogi caethwasiaeth. O'r Beibl ar ei hyd, dim gair yn awgrymu bod y Beibl yn erbyn caethwasiaeth, ond bod o gwbl o'i blaid. A'r testyn cyntaf, melltith cham. Mae'n cynnig yr un dehongliad, caeth bleidiol ar hyn a gafwyd yn flaenorol. Mae o hefyd yn nodi, cofiwch fod Abraham yn berchen ar geithion.
cofiwch Hagar, gordde'r chwraig Abraham. A dyma ni eto rhesymeg tudur. Mi oedd Hagar yn geithferch, yn ordderch wraig i Abraham, achos mae rhaid oedd hi'n disgynydd i cham. Dim tystiolaeth, heblaw y ffaith bod hi'n gaeth, lle mae rhaid oedd hi'n o'r wires i cham. Rwan mi berodd y sylwadau hynny a gweddill y drafodaeth ynghylch barn y Beibl am gaethwasiaeth i lythyr chwyrn ymddangos gan y bardd Eos Glan Twrch, John Edwards o Lanuwchlyn yn wreiddiol. Awch chi mae'r Eos yn aderyn soniarus dydy, ond oedd yr Eos yma'n groch iawn yn ei ymatab. Tydy caethwasiaeth ddim yn cael ei chyfreithloni gan y Beibl meddai, oherwydd, dwi dyfynnu, cyfiawnder yr olaf y Beibl yw cariad, a mae'n italeiddio cariad ag ec fawr. Hanfod y blaenaf caethwasiaeth yw italeiddio ty fawr trais. Ac mae ceisio cyfuno y ddau a'r dir ysgrythurol yn fwy nag a ellisid yn rhesymol ei ddisgwyl. Ac mae'n ddiddorol i ddynodi mai hanfod caethwasiaeth ydy trais oherwydd wrth wraidd y gaeth fasnach draws Atlantig, mi oedd mynd i wledydd Africanaidd, defnyddio trais i ddwyn pobl o'i mamwlad a'i gwerthu maes o law. Rwan mae'r Eos yn mynnu fod tudur yn dehongli'r felltith fel sail digonol dros uniondeb yr arferiad ymysg dynolryw i un genedl ymddwyn at genedl yn yr un modd. Ac ymyleithir drwy hyn, drwy gyfeirio at geithglyd yr Iddewon ym Mabilon. Cosbedigaeth gyflawn gan Dduw ar y genedl am ei phechodau oedd y geithglyd, meddai yr Eos, ond fod y Babiloniaid wedi camdrin yr Iddewon yn y broses. Ac mewn difri, nid caethwasiaeth oedd y geithglyd ym Mabilon yn ôl yr Eos. A mae hwnna'n destun trafodaeth arall, gen i benod gyfan am hynny yn y llyfr, ond na i ddim mynd ar gyfyl y sgwarnog honno rwan. Ond mae'r Eos yn adleisio dadleuon rhai gwrthgeithiwyr ynghylch Abraham a'i geithion. Mae'n cyfadda i gaethwasiaeth ac amlwreiciaeth fodoli yn ystod, dwi dyfynnu, yr oruchwyliaeth batriarchaidd a moseianaidd. Ond nad oedd hynny wrth fod Duw go iawn. A drwy gyfrwng yr apostolion, bod Duw wedi amlygu, dwi dyfynnu, na fy'n ef neb i wneud dim o'i waith ond i bydd yn un wraig, ac felly hefyd yn gwrthwynebu caethwasiaeth. Wan wrth ystyried sylwadau tudur am y deddfau a roddwyd i'r Hebreaid ynglŷn â sut i feddiannu a thrin ceithion, mae'r Eos yn nodi 2 bwynt bwysig. Nid sôn am gaethwasiaeth America oedd deddfau Exodus, a does dim sicrwydd ai caeth weision sydd yn cael ei trafod yn Exodus pennod 11, oherwydd mae efedd, y term Hebraeg, yn medru cael ei ddehongli i olygu gwas a chithwas. O ran hynny, mae'n amwysedd yn hynny o beth. Wel, erbyn ymatab tudur yn y llythyr nesaf, wel, mae o'n eitha diflewyn ar dafod. Barna Eos fod dal cydddyn yn geithwas, yn bechod ac fel y cyfryw yn cael ei gondemnio yn y Beibl. Yr wyfinau yn barnu fod rhagluniaeth yn trefnu amgylchiadau dynion yn y byd fel ac i ddwyn y naill ddyn i wasanaethu y llall. Ac felly, nad ydyw caethwasiaeth yn bechod ynddo'i hun, nac mewn un modd yn cael ei wahardd yn
yr ysgrythurau. Wel, mae'n prysuro i ddeud, tydi o'm yn cytuno hefo ffordd mae caeth berchnogion yn chwipio'r ceithion, yn camdrin y ceithion, ond cyn belled a bod y meistri yn dilladu eu ceithion, yn rhoi bwyd i'r ceithion, yn rhoi diod i'r ceithion, ac addysg grefyddol, does dim byd yn bod â hynny. Dyma barchu hawl honedig rhai i fod yn berchen ar geithion yn y bedwaredd ganrif ar 15. Rwan, da ni'n gwybod pwy o tudur. Da ni'n gwybod os o tudur ei hun yn berchen ar y geithion. Da ni'n gwybod os oedd o'n weinidog. Da ni'n gwybod lle oedd o'n byw yn yr Unol Daleithiau. Ond mae'n ddiddorol iawn gweld y gwrthdaro yna oedd wedi codi ar sail un testun Beiblaidd mewn difri. A mae yna sawl, dwi wedi paratoi gormod o lawer ar gyfer y sesiwn yma, ond mae yna sawl trafodaeth bellach debyg i honno. Nid o reidrwydd ella mor bleidiol i gaethwasiaeth a barn tudur, ond yn sicr yn codi cwestiynau diddorol iawn. Ond dwi am gloi drwy gyfeirio at un dehongliad diddorol iawn, ac un cwestiwn nath godi, a dwi'n cofio cael sgyrsiau meithion iawn efo Eryl am hyn. Mi oedd y sgwenwyr yma oedd yn gwrthwynebu caethwasiaeth yn cyfeirio at y ceithion Affricanaidd fel meibion cham, plant cham, hiliogaeth cham. Ymadroddion caeth bleidiol o blaid caethwasiaeth. Dyna'r ymadroddion oedd cefnogwyr caethwasiaeth yn defnyddio i ddangos mae'n iawn cael nhw'n geithion. O pam oedd y Cymru oedd yn gwrthwynebu caethwasiaeth yn defnyddio'r enwa hynny. A dyma fi'n meddwl, be oedd yr ymadrodd oedd y Cymru'n galw ei hunan yn yr oes yma, oedd Hil Gomer. Gomer, fab Japheth, brawd Cham. O bosib, mi oedd cyfeirio at yr ceithion fel disgynyddion Cham yn ffordd i atgoffa y darllenwyr bod hi'n ddyletswydd ar y Cymru fel Hil Gomer i gynorthwyo eu teulu estynedig, i gynorthwyo plant eu hewydd, eu cendryd, eu cneitherod ac yn y blaen. A dyma, dwi am gloi, gyda galwad i'r gad mewn difri gan J.D. Morgan, Efrog Newydd, pennill ydio hyfryd iawn. O deuwch o meriaid, gomerllu, ymunwch a hon, mae cariad at ryddid fel tân yn eich bron. Tra peri yn ddisglair yr hael yn y ne, na foed i un Cymro ymgrymu i'r de, hynny di, i'r pŵer caethwasiaeth. Mewn difri, crafu'r wynaf dwi wedi wneud bore yma, cwliwch neu beidio. A swn i'n medru dal i fynd am oriau eto, ond mae yna banad yn galw dwi'n mynd yma. Ac dwi'n ddiolchgar iawn i chi am rondo arnau. Ond mae hyn yn dangos gobeithio, fel y cafodd y Beibl ei ddehongli, fel y defnyddwyd yr ysgrythur i gefnogi safbwyntiau cyferbyniol. Mae rhai'n credu bod pwyso ar y gair i gefnogi caethwasiaeth yn anghywir. Mae eraill yn credu bod pwyso ar y gair i gondemnio caethwasiaeth yn anghywir. Ond boed o blaid caethwasiaeth neu beidio, mi oedd y sawl ar y ddwy ochr yn llwyr grediniol fod y Beibl o'i tŷ. Diolch yn fawr i chi.